Di mana ini? Di mana ya? Di Tirta Mulia. Di Tirta Mulia. Ini Haji Gofur. Haji Gofur aku tuh tapi itu. Ya, tapi nanti aku berenangnya paling sama ayah sama adik aku. Ini dia tempatnya. Tutupan rumah daun-daun masuk guys. Gimana? Seru nggak? Seru banget tuh guys, ini aku lagi main mandi air hangat. Tadi aku mandi air dingin ya. Jangan tuh kalian pegang. Udah lagi apa? Aja kuburan aja. Hah? Seru banget. Iya seru banget. Dek, seru nggak, Dek? Ini kolamnya dalam nggak? Dalam banget. Mana lihat di sini? Mana? Oh itu. Oh ada itu ya Kak, ada perosotannya. Iya tuh. Coba nih adik aku dong. Sini makin selek Kak. Ini kan di sana. Sini kan nggak dalam enggak. Kalau nggak bisa. Coba sini masuk. Mau jadi buaya dulu. Ini buaya aja buaya. Bisa ada bisa ada. Dah. Guys, aku pengen main dulu ya guys. Babainya yang bener apa Kak? Tada!